Welkom, dise Aundacht es von Deer Run Church en Leamington, Ontario. Ons Ziel es, om Menschen leiden, om Jesus Christus notofoljen. Wie hopen, dise Aundacht woat junt aunspornen, om Jesus Christus bäta notofoljen. Gott säajen. Gooden Dach, jieda eena. Ekj well ons vondoag wada bejreessen em Nomen Jesus Christus. Un ekj well vondoag wada een poa von miene Jedanken metdeelen von Gott sien Wuat. De Varsch, waut ekj vondoag well fa ons läsen, es en 1. Johanes Kapitel 2, 24 bat 26. Un daut sajcht soo dit: Hoolt daut em Gloowen faust, waut jie von Aunfank jehieet haben. Wan daut bie junt bliewen woat, waut jie von Aunfank jehieet haben, dan woa jie uk met dän Voda un met dän Sän vebungen bliewen. Daut es, waut hee ons vesproaken haft, daut eewje Läwen. Ekj hab junt dit jeschräwen, dee junt veleiden wellen. De Froag, waut mie derchgonen deed vondoag, es: Aun waut hool wie ons? Aun waut hool wie ons faust, wan wie seenen, daut Dinja sent onrujich? Waut seen wie aus daut, waut ons woat fausthoolen? Een Dinkj, waut mie sea interessieren deed, es Fashion. Un ekj weet, ekj hab von Fashion jerät, ah jo. Un ekj hab een kjlienet Boot, waut ekj brucken doo fa Fashion, daut hia Lake Erie, daut es eene groote, groote Städ, Wota, et es meistens een Mäa. Un doa sent jewesse Sort Fesch, waut eena mott een Enka brucken fa, un dan, un daut de Boot aun eene Städ bliewen deit, daut eena kaun fa Fesch feschen. Een poa Joa trigj dan, daut de Enka, waut ekj fa daut Boot haud, daut wia nich groot jenuach, daut wia nich schwoa jenuach, daut dit Boot aun eene Städ bliewen deed. Un met daut kjliene Enka, ekj kunn jewesse Fesch jriepen, oba wan ekj mie een jratret Enka kjeepen deed, un dan kunn ekj aun eene Städ bliewen, soo aus daut must, dan jreep ekj väl mea Fesch. Soo es et uk onse Läwes. Daut es wichtich, daut wie een Enka haben, waut faust stonen deit, faust bliewen deit, soo daut wie faust kjennen stonen. Dise Varsch, waut ekj vondoag läsen deed, besonda de ieeschte Varsch, es ons sea bekaunt aus Mennoniten. Dit es uk vebungen met 2. Timotäus Kapitel 3, de 14. Varsch. Un von dise Varschen woat väl jerät. Ekj well nich väl von dee räden vondoag. Oba en 2. Timotäus Kapitel 3, 14, de Varsch sajcht dit: Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un die aunvetrut es. Soo, waut es daut, daut wie sellen ons fausthoolen? Waut es daut, wua wie en bliewen sellen? Daut sajcht, bliew bie daut. Waut es daut? Hia en 2. Timotäus, de näakjste Poat von de Varschen sajen ons kloa, waut et es, daut wie ons aun fausthoolen sellen. En de 15. Varsch, un dan jeit et äwa de 16. Varsch. Daut sajcht: Wiels du von Kjint aun met de Heilje Schreft bekaunt best. Waut es daut, waut wie sellen ons aun fausthoolen? Daut es de Schreft. Ekj weet, wie aus Menschen, wie jlikjen faust to hoolen aun daut, waut es lang jewast. Un daut, waut Tradition es. Wie wellen ons fausthoolen aun daut, oba daut es nich een Enka, waut faust stonen deit, soo aus Gott sien Wuat. Gott sien Wuat es daut eensje Dinkj, waut wie sellen ons aun fausthoolen. Daut es de Heilje Schreft, waut Timotäus met bekaunt wia. Un dan sajcht hee wieda: Kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren. Waut deit daut Wuat? Daut deit ons wiesen, woo wie kjennen seelich woaren derch Jesus Christus. Un waut es dolla wichtich en de Tiet, aus wua wie vondoag sent, es daut wie weeten, wua wie stonen met Gott. Daut wie weeten, daut wie seelich sent. Daut es daut, aun waut wie ons hoolen sellen. Un dan sajcht daut, waut dit Wuat deit en ons, wan wie ons aun daut Wuat fausthoolen doonen. De 16. Varsch sajcht, daut Schreft von Gott jejäft, aule Schreft von Gott jejäft, ooda aule Schreften es von Gott jejäft, un es wieetvoll ons to belieren, ons uttobätren un trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen, soo daut een Gottesmensch en Schaund un en dise goode Woakjen jeschekjt to sennen. Dise Schreft, daut waut ons Enka es, ons Gloowen en Jesus Christus, daut waut ons Enka es, daut es daut eensje waut woat emma faust bliewen. Daut woat nich endren. Gott sien Wuat, daut endrat nich. Gott sien Wuat es daut selwje Wuat waut ons jejäft wort 2000 Joa trigj. Un dan trigj no onse ieeschte Johanes Varschen. Hee sajcht wieda, daut wie sellen, wan wie en dise Woarheit bliewen, dan woa wie uk en dän Sän bliewen. Hee sajcht, dan woa jie uk dän Voda un met dän Sän vebungen bliewen. Daut es nich Menschen Ordnungen. Daut es nich Menschen Jesazen, waut ons fausthoolen deit. Daut es nich daut, waut wie fausthoolen, daut es Tradition, waut ons fausthoolen deit en Jesus Christus. Daut es Gott siene Woarheit en siene Schreft, waut ons fausthoolen deit. Un daut es daut, wuaran wie bliewen sellen. Un dit sajcht hee, wiels doa sent soone, waut proowen ons to veleiden. Un veleicht en diene Tiet nu, wua emma du best, doa sent veleicht Menschen, oba veleicht nich Menschen, waut wellen die veleiden. Oba wie sent emma en eene Tiet, wua doa sent jewesse Dinja rom ons, un wan wie nich oppaussen, dan wie loten ons leicht stieren, wie loten ons leicht veleiden loten. Un wie loten ons veleiden wajch von dise Schreft, dise Unjagrunt, aun waut wie ons hoolen sellen. Soo, aun waut sell wie ons hoolen? Wie sellen ons hoolen aun Jesus Christus. Un de Schreft es daut, waut ons wiesen deit, wäa Jesus Christus es. Un wan wie mea Tiet haben nu, wan wie doawäajen noch bie krakjt bie de Oabeit sent, es ieescht, woa wie Tiet nämen, toom Gott sien Wuat läsen un vestonen. Woa wie onse Hopninj nich saten en daut, waut nich faust es, woa wie onse Hopninj un onse Vetruen en Gott stalen. Ekj jleew, en dise Tiet, doa woat väl sennen, waut woat nich trigjkomen. Doa sent jewesse Dinja, waut wie aus eene Kultua woaren nich mea doonen, waut wie ea deeden. Ekj weet nich, waut dee Dinja sent, oba doa woat Endanis sennen. Oba soo kaun et uk sennen met onse ieejne Läwes uk. Doa sent jewesse Dinja, waut wie ons aun fausthoolen deeden ieescht, waut wie brucken ons nich mea fausthoolen lota. Woa wie de Dinja, waut wie nu to Sied saten doonen, de Dinja, waut doonen sikj bewiesen, daut see nich tru sent, wua wie aun, wie kjennen ons vetruen, woa wie de Dinja to Sied saten, woa wie leewa bloos aun Jesus Christus fausthoolen. Gott sien Säajen un hab eene goode Wäakj.